Nah, asam lambung kalau sampai di sini, lalu ke sini, tenggorokan mulai tidak enak. Apa yang terjadi? Mulai sini banyak lendir, kadang-kadang terasa ganjel di sini, rasanya ada sesuatu benda di sini, ada orang batuk-batuk yang lama sekali tidak sembuh-sembuh, penyebabnya juga dari sini. Ya, bahkan akibatnya pusing terjadi gara-gara begini. Sesak napas berdebar-debar gara-gara desakan daripada lambung. Ya, jadi akibatnya banyak sekali.